Hello everyone, phung kaham, ang teisa nokni bwskango video kwtal twi phaiphikha, hwnkhe tabuk hwnkhe phungni 5:30 bajiwi tongo, hwnkhe muktwrwi aswk swraya wngwi tongkha. Tini hwnkhe ang daktini bwchaui mai mui songna nai tongo, hwnkhe ama hwnkhe to nogo kwrwi, yongni oro thangmani miya horo, hwnkhe tini phungo no bo sokpaiya. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang mui muthungwi tongo, mai mui hwnkhe to munwi no paigrakha, hwnkhe bo hwnkhe miya horo mui songmani abono muthungwi tongo ta twi kutung rwui, hwnkhe baba to 4ta, 4:30 no bwchaui rubber rok rana thangkha ba, hwnkhe bo sokpaikha khe mairok chana nangkha hinwi ang 5:30 no bwchaui mai mui songkha. Hwnkhe yango hwnkhe tamo khe tei kaisa mui, obo hwnkhe khoklu boslok bai agura no songwi ri rikha, hwnkhe mai bo munwi no paigrakha. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang ani kam paikha ba, tei kaisa kam tongkha, mai mui songmani kam paikha ba, tei kisa kam khlainai, hwnkhe obo hwnkhe to rubber kisi wngwi tongkha, rubber to tabuk kisa no tongo, hwnkhe obono kisa lamwi rigrana kheto twlangwi salbo kisa tungna naima hai. Rubber lamlaigrana sal megla megla wngwi tongo, nok bai sip sip haiphano watwi to phaiglak, obo hai phungo hwnkhe mo haino wngo, tabuk to 7ta bisi wngwi tongkha, hwnkhe lamwi rwi risinai, hwnkhe ani logi hwnkhe o bo ayang lama kisa poriskar khai tongo do, aboni bagwi hwnkhe ang lam risinai hinwi hwnkhe baba hwnkhe to rubber rok rai phaiwi hwnkhe mai chaui tongo, hwnkhe mai khurui ri rikha bono, hwnkhe ama bo sokpaikha, hwnkhe sokpaikha hwnkhe no bo hwnkhe wa adar rwi tongo, hwnkhe ang khe rwna nangliya. Tabuk rubber rok lamwi paikha hwnkhe nok rok pharwi srapsa tong hwnkhe mai chasinai tei phungni hwnkhe. Tabuk hwnkhe ang rubber tubumani no khe oro rwkhlai rwjak ba, hwnkhe abono kaisa kaisa khe tisaui dangdalo lamwi rwnai, bisi to bangya. Eko satta atta amswk rok no hwnkhe oro lamwi rwbaikha hwnkhe no ani phungni kam to paigrakha, hwnkhe tei mai rok chanani nwngnani amswk no wngsikha ta, hwnkhe jotono songwi paikha, hwnkhe baba no mai rok khurui rwbaikha, hwnkhe bo to tabuk mai rok chabaikha, hwnkhe teisa rubber bagano thangwi rubber bwtwi rok thumnai, hwnkhe ama hwnkhe yongni oro thangmani sokpaiya, hwnkhe tini phungo no phaina to kok tongmani ta. Tabuk khai ang bo mai chai paikha, hwnkhe baba bo mai chaui thangkha rubber rok thumnani bagwi. Hwnkhe sal megla megla wngwi tongo, watwi kalaino siya, bono khobor rok khe saui tongo, pherang kagwi watwi wanai rok hinwi ta, hwnkha khe ani logi bo ama bo sokpaikha hwnkhe tei ani logi bo thangkha ta, borok khoroktham thanglaikha, watwi rok phainai, hwnkhe swlapya wngnai, watwi rok manjakha hwnkhe rubber bwtwi hamya thang bwla, aboni bagwi hwnkhe thangkha ta. Hwnkhe norokno ang thangnai o phunukmani eko mo dangdal. Eko abono oro khaui rwkha, o ayang grill o, hwnkhe tei o ayang o kaisa khili kaiwi haikhe ri rwkha ta. Hwnkhe oro clip tongo, hwnkhe oro khe ri chikon mikon rokno lamwi mankha ta watwi jora rogo hwnkhe. Hwnkhe tabuk hwnkhe ama phungni kam paiwi twi rok tukukha, hwnkhe bo yongni oro thangmani sokpaikha daktino phungo. Hwnkhe sokpaiwi se rubber bwtwi rok thumwi twi tukukha, satrai soka, hwnkhe tabuk hwnkhe bo prosa rok khlai tongo, jugalwi tongkha, mwtai khulumwi na naio borok tini, am bagwi khe nogo no jugalwi twlangna hinwi khlai tongkha, hwnkhe aro mwtai bari o thangwi jugalnani hwnkhe kisa late wngnai, hwnkhe tei tar hura wngna hinwi khe nogo no twrwk twrwk kwchang kwchang khlai twlangna hinwi bo jugalwi tongkha ta, hwnkhe borok to thangwi paikha, jugal paikha hwnkhe no tabuk hwnkhe dipor bo kaui tongkha ba, hwnkhe mai kaisa songkha, mui hwnkhe to songliya phungni, khe tabuk hwnkhe kutung kutung tamo khainai, potol baja khainai, chwng bwrwi rok bo tamo na nokni mai mui songnani khoknani amno, hwnkhe tin bela no chini oro mai mui songjagwi tongo ta, hwnkhe bono mai hwnkhe aswk songjakya, waisa no songjago tei mui rok khe tin bela no songjago, hwnkhe tabuk hwnkhe to sari wngwi tongkha, khe kisa thuka watwi mang wngwi tongmani bagwi hwnkhe salbo bara wngwi thangkha, teisa watwi bo phaijak, teisa masingni salbo phaikha ba, daktino sal habwi thangkho, hwnkhe time hwnkha hwnkhe to tongkho, hwnkhe daktino mwnagwi tongkha, hwnkhe oro hwnkha hwnkhe tamo obo hwnkhe narwkra rogwi no paikha ang, hwnkhe diporo khugwi narwkmani chikon tei bwla hwnkhe oroni mara ni, mala ni uko tamni oroni kosom kosom rok kak baikha ta hino, hwnkhe haiphano obono khibinani to kok kwrwi kha, haikheno khlai sinai laddu khlaina hinwi ang tongo, hwnkhe chini rok bo kisa tongkho ba hinwi hwnkhe hor mwswngwi ri rwnai. Hwnkhe kwtwi bai bo khlai mano, kwtwi to kwrwi, hwnkhe chini bai khlai sinai, hwnkhe ani o tawa chikon sao no ang boksai ri rikha, hwnkhe o narwkra bo kisisa se wngwi tong sio, narwkra bo chikon tei bwla hwnkhe tei se thaisa se rwmani, hwnkhe ba kisa no wngwi tongkha, hwnkhe obono ang haikheno karai kutung pho, tawa kutungo ang haikhe kisa kisa khlai yoknai, haikhe bahai motom wng ta pura kuphur jat khlai bo khlai mano, hwnkhe obo hwnkhe do chini hwnkhe kisa goli tongbaikha, tam bagwi ang khlaina hinwi uansugwi khlai tongo, hwnkhe chini hwnkhe ang khe kisa kwtwi thokjaknai ba kwbangma no ri rwkha, hwnkhe khamsi khamsi bo wngwi tongkha, hwnkhe jotono goli baikha kwtwi rok, sorry, kwtwi ya, chini. chini rok goli paikha hwnkhe no ang o piyango lukhlai ri rikha, hwnkhe lukhlai tabuk bono thanda khlainai. Yango hwnkhe fan sorogwi ri rikha, hwnkhe o tola o tonwi ri rinai dining table o. Hwnkhe belai kutung kutung dulkha hwnkha hwnkhe bo yak rok thupui thanai am bagwi kisa thanda wngkha hwnkhe ang abono dului nainai ta, hwnkhe tabuk dului nailaigrano phaidi, hwnkhe kisa chikon chikon khlaino ma khlai sinai chi kisa si bwla hwnkhe am bagwi hwnkhe chana muchungma hamdrop ekdom chikon chikon kheno dului pai sinai, hwnkhe dului man bwlai kok kaham khaino. Hwnkhe kuphur jat khlai bo khai mano, kuphur jat khlaina hwnkha hwnkhe swkang diko chini no goli rwui amoni pori hwnkha hwnkhe o narikra gura no ma rwnai ta, hwnkhe ang kamo hai khe hamsok thokjakya ta, kisa mohai chaksiri chaksiri hwnkha khe thokjago bahai motom wngjak hwnwi. Omo hai kheno khlaikha hwnkhe twrwk twrwk khaibainani naikha ani o laddu khlaimani no, hwnkhe norok paisuk jora nai tongdi ani o laddu khaimani tei bahai wngkha kisa comment khlai sadi thok thokno thokya khe badam rok rwkha hwnkhe teibo thok ba teibo bahai motom khamo. Tabuk hwnkhe laddu bo dulte dulte dului paikha hwnkhe ani yago bo pura thok wngwi tongbaikha. Hwnkhe narikra hwnkhe to thok no nokhoro khe teisa oro chini rok bo kwtwi rijak hwnkhe no dului paikha hwnkhe tei kisa piyango change khlai ri rikha hwnkhe kwbang no wngwi thangkha chikon chikon khlai khaimani hwnkhe ek size khlai maliya, bobo hwnkhe chikon kha bobo hwnkhe kisa kotor wngkha omo hai wngwi tongkha ta. Hwnkhe obo thanda wngkha hwnkhe kwrak kwrak wngwi thana hai kheno tongthun. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng horni mai chana nai tongkha, hwnkhe chini oro totoi song bo phaijak. Amoni bagwi ani bwkrajwkni bini bahanajwk ta hwnkhe totoi. Hwnkhe oro hwnkhe tei piyaj rok tei sosa rok rai paikha, chwng ta mai chalai sinai mai rok khurui tongo. Hwnkhe tabuk hwnkhe mai rok chabaikha hwnkhe ani room o phaikha chwng, hwnkhe ang khe achugwi tongo tei yango khe totoi bai ama borok bo achugwi tongo TV nainai tabuk hwnkhe. To jotono no phung kaham, hwnkhe tei kisa din wngkha hwnkhe ang video no continue khlai pairi manliya. Hwnkhe horni simi watwi wamang wamang, hwnkhe phungo bo wabui tongo, tabuk kisa thakma hai wngkha. Hwnkhe yang rok kisa gurukwi naima tongkha, amswk khe siyari bangkha siyari, chardike phursaui tongkha, pura no tini pura sal mwnakjak wngwi tongkha, bwkha swrangliya. Hwnkhe no nogo thana hwnwi uansugwi tongma se yang sal naharwi mang naharwi mang ma tongkha, pura no mwnak saui bwkha swrangya se wngwi tongsi yang hwnkha hwnkhe ani ri rok jotono packing khai baijak nogo thana bagwi, hwnkhe tei bank account rok bo logi twijak ang, kisa bank rogo bo hapna nango. Teliamura o se ba ani branch ba khe thang da mano maya sai maliya, tini nogo aswk thana hwnwi tongmani sai maliya. Hello guys, to tabuk hwnkhe dipor, hwnkhe diporni twi rok tukui mai rok chai paikha, hwnkhe mai rok chai paikha hwnkhe tabuk fan tola o bachai tongo, bwkhanai si thang baikha watwi aswk khe watwi akai sukha akai sukha, hwnkhe no watwi waimang hwnkhe kisa siyari hai siyari hai kwlai tongmani khe tabuk khe tei satung kisa paui ri rikha, hwnkhe nogo thana hwnma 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 nasingma mokol lok swkha lok swkha hwnkhe phung dige thana hwnmani bo watwi bai watwi, watwi bai watwi wng thaklaiya wngwi, abo bai khe ma tongkha thangliya hwnwi tongmani hai phano ani ma phainai, bo phainai hwnwi sao ta, ang khe to gari sahorkha, hwnkhe bo bo tongno selaijak hwnwi hwnkhe bo phaina pho logi hwnkhe ama phainai, hwnkhe ama khe tei gari o kai phainai tei borok driver bai kwnwi sok painai, hwnkhe ani husband bo tini thang paikha posting o, hwnkhe miya totoi song chini oro phaimani hwnkhe borok bo phungo no thangwi paikha watwi bising bisingo no. Hwnkhe amno hwnkhe tabuk khe to ang thang sinai. Hwnkhe norok paisuk jora nai tongdi, hwnkhe tabuk kisa rest khainai, hwnkhe ama songbo nasingwi tongo, hwnkhe tabuk hwnkhe 2ta tamna nai tongkha diporni ta. Jotono ready khai paikha, hwnkhe tabuk ri rok chumui nokhorna simi se, hwnkhe kisa rest khainai, ma song phaikha hwnkhe amphai thang sinai ta. Hwnkhe norok choyakre nai. Tabuk hwnkhe ang bo ready wngwi paikha, hwnkhe kisa thumani diporo mai chaui kisa srapsa thukha, ampore hwnkhe ama songni khorang khnakha, hwnkhe bang phataphat bwchaui ready wngkha, excited wngjak nogo thanani bagwi, aswk nogo thana muchungkha, hwnkhe sal swrangya wngwi tongmani, bwkha swrangya wngwi tongmani hai phano tabuk hwnkhe 3:30 tamwi tongkha ba, amo se sal kwchwng wngwi tongkha ta, hwnkhe sari rogo teisa watwi de wano saimaliya hai phano kolom sugwi tongo, mar kheno kolom sugo, belai kolom kha hwnkhe watwi wao, amo bagwi amo khe ang saimankha. Tamo khe thanglai sinai, hwnkhe nokni nokhorwi tongkha, hwnkhe nogo thana bo muchungo, hwnkhe yangni ani nokno bo kwlang thanani siring siring khasingo, hwnkhe ani ama saichung tong sinai, eko ani bwkrajwk ama, hwnkhe bo ani rwtharwi tongo nairwknani bagwi, yang ani bwskango hwnkhe ani ama himwi tongo, hwnkhe bo hwnkhe ani bag twijak khlaiwi, hwnkhe chwng tabuk kasaui thanglainai, kisa mura tongmani ba kasaui, hwnkhe chwng yango sorogo sokphaikha, hwnkhe tino nogo thana hwnwi thangkha hwnkhe bo khasing khasing wngo, hwnkhe ayangni, ayang nokni teisa yango phaina hwnkhe bo ayang bo khasing khasing omo haino wngo. Chwng bwrwi rok hwnkhe kaisa jaga o ayang bo thana nogo, oro bo tongna nogo, kaisa jaga bo tongmaya bwla hai diba, hwnkhe tabuk khe chwng gari kaui thanglai sinai ta, hwnkhe chwng tabuk Bhrigudas ni nokhorwi tongo, Bhrigudas para ni nokhorwi tongo, hwnkhe gari kaui tabuk khe choli tongkha, hwnkhe ama kok saui tongo gari chini mwnai bai, mwnai se gari driver wngkha, ani kaka ni bwsala ta, hwnkhe chwng tabuk thangwi tonglaikha, hwnkhe Champanagar bazar o srapsa hapkha chwng, hwnkhe sal kisa tongkho hwnwi chwng oro haplaikha, hwnkhe rignai dogano. Hwnkhe ama rignai paina hwnwi hwnkha hwnkhe ang bono saka o jaga paidi, o jaga bono chwng paio hwnwi ang bono phunugwi tongo ta, hwnkhe sutini rignai naina nai tongo bo, hwnkhe amse kaham colour to hamjagani tongkha kisa, tei kisa kolok nangmani hinwi bo sawi tongo ta, hwnkhe bo kisa sak bo kotor hwnkhe tei kisa petli bo wngjak bwlam bagwi, hwnkhe tei kisa rignai kolok rok nangjagwi tongo ta, hwnkhe bo nai tongo. Hwnkhe tini hwnkhe sombar bwlam bagwi bazar o aswk borok kwrwi, teisa puja, teisa puja ni shopping rok khainani time se, amse borok kwrwi, tamogwi bo jani saimaya, online o mang nabaikha na tamo khe saimaya ta, agi hwnkhe to customer kwbang kwbang nukmani dogano, omo hai puja gana wngkha hwnkhe tabuk hwnkhe ama blouse nai tongo ta, haiphano kaham manliya. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng nogo to thana naikha, hwnkhe oro tabuk chwng Champaknagar bazar o nukho, hwnkhe a paina nai tongo, a pai twlang thanglainai ta, hwnkhe tabuk hwnkhe chwng phaite phaite sokphaikha, hwnkhe oro tabuk hwnkhe chwng Teliamura Ompi Chomni gana o sokphaikha, hwnkhe oro kaisa chini wngkha gari bathagwi hwnkhe mwnai wngkha naina thangwi tongo, hwnkhe gari ni tamjani kaisa thok rwjaknai omo naina thangwi tongo, hwnkhe tabuk hwnkhe chwng yango phai sokphaikha, ang kisa parlour o hapna hwnwi tongmani hwnkhe ang oro bathakha, hwnkhe ama hwnkhe kisa ayang bazar bisingo kam nango hwnwi bo hwnkhe thangpaikha, tei o plastic dogan tongya de, hwnkhe aro gana o parlour tongo aro hapnai, hwnkhe habwi paiwi se kam pai phaikha, hwnkhe tabuk hwnkhe tei eko norok nuda nukha, khlai paikha ang eko tabuk khe teksa bwkhani mote no wngkha, hwnkhe oro mano khlaijak mani bo oro no phaikha, hwnkhe dui tinta jaga parlour tongo, haiphano oro mano hapjago ta, hwnkhe oro to, hwnkhe tabuk hwnkhe to ama sokphaikha, eko bono nasingwi tongo, hwnkhe chwng tabuk hwnkhe chwng para thanglai sinai, hwnkhe nok bisik rok tam tam jani pai twi phaikha, hwnkhe chwng tabuk haplai sinai, belai no salbo bara wngwi tongmani bagwi hor hai se wngwi tongsio, time to tongkho. Hwnkhe chwng tabuk thanglai sinai, hwnkhe finally tabuk hwnkhe chwng nogo no sokphaikha, hwnkhe nogo sokphai gari rok nokhorwi hwnkhe chwng tabuk thanglainai nok bisingo, bari bisingo haplainai, hwnkhe watwi wamani bagwi lama bo kisa pek sawi tongkha, hwnkhe eko nogo sokphaikha aswk dini pore hwnkhe kisa bwkha swrangkha, hwnkhe ang salo se sokphaina tongmani to watwi wngmang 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 sariko se sokphaisio, hwnkhe chwng tabuk nok bisingo haplaigrana, hwnkhe norok paisuk jora nai tongdi. Tabuk hwnkhe nogo sokpaiwi twi rok tukugwi kisa thanda wngwi nagrakha, hwnkhe ayang ma hwnkhe bobo twi rok tukugwi satri rok sogwi paiwi, sandra jora satri rok sogwi pai mai songwi tongo horni, hwnkhe baba hwnkhe to kaisa jaga o thango, hwnkhe chwng tabuk nogo kwnwi no, hwnkhe pura lengsuka nogo phaina hwnma hwnma tini se sokpaisio finally, hwnkhe kisa thanda khaigwna, ampre mai rok chalainai ta, hwnkhe nok tabuk ani yang parani vlog rok tabuk nugwi tong sinang, nogo phaijak ba, tei yang o jaga khuluk mani kaisa khe kolomo kolomo, hinkhe nobar thanda thanda phai tongo yang, hinkhe tabuk ang mano logi rwnai mui songnani bagwi, mai songnani bagwi ta, khe to nok paisuk jora nai tongdi. Phaidi tabuk hinkhe chwng nok ganti o thanglainai, hinkhe ama yang mui songwi tongo, hinkhe ang bo mai o khugwi tongkha, belai tungphla mani bagwi nok khulugwi ma tonwi rwbaikha, hinkhe ama bo twi rok tukugwi satri sogwi paikha sarini, hinkhe yang hinkhe mui boksai ri rikha bo, hinkhe obo hinkhe muya awan rok khaichana bagwi, hinkhe obo hinkhe to chwng a pai tubumani obono ordek hinkhe bwtwi khlai chanai, hinkhe tei ordek hinkhe baja khlai tonwi ri rinai khwna rogo chana bagwi ta, hinkhe ama songnai hinkhe ang hinkhe to baja khlainai. Tabuk hinkhe ang nok ganti o hinkhe mai khe songwi paikha, mui songwi tongo, hinkhe ama hwnkha hinkhe wa rwna thango ta, tini wa rwjakya phula sarik hinkhe ano sbo nanani thangwi tongo, hinkhe bo wa rwjakya kho, hinkhe bo wa rwna thangkha, hinkhe mui boksai kwlangwi, hinkhe tabuk mui songwi mui nai tongo, mui muikha khe chwng mai chalai sinai, nok ganti o se ang tabuk mui songwi tongo ta, hinkhe chini o nok ganti ni light bo aswk hamya ni bagwi, hinkhe ani camera bo aswk hamya, hinkhe norok aswk clear khe nukya wngwi tongkhna ani o nok ganti ni video no, hinkhe mui song baikha hinkhe chwng mai chalai sinai ta, hinkhe ang ama tamo buma hai khe mui songkha nono kisa phunugwi rwano, hinkhe aro bahai khe bo songkha, phaidi phunukha norokno kisa phunugwi rw. Tabuk hinkhe ang mui nai tongo, hinkhe ama hinkhe jotono jugalwi paiwi boksai kwlang thangkha, hinkhe naima tongkha, hinkhe obo ek logino jotono mosla rok rwui paijak, hinkhe berma bo lepnwi ri rikha, hinkhe tei oro wngkha mo bo ri rikha, khundru phui bo ri rikha, hinkhe bakhor kwrwini bagwi khundru phui ri rikha ta, hinkhe ang bono nai tongo, hinkhe omo khe tei kisa bwtwi rwna khe bwtwi rwui hinkhe som rok nai tikhlai ri risinai ta, hinkhe no chai mankha. Hinkhe tini hinkhe tini o a bwtwi kaisa hinkhe tei muya mui songmani kaisa, hinkhe tini ni video no ang oro no pai risinai, kwtal video tei malai lai jotono hor kaham, bye bye.